Maluk sira hotu, tuirmai ita bá akompaña informasaun seluk ida kona-ba atividades husi Ministériu Administrasaun Estatál nian ne'ebé hala'o iha munisípiu sira. Informasaun provizóriu ne'ebé ami hetan katak Ministériu Administrasaun Estatál hamutuk ho nia ajénsia internasionál KOICA hala'o atividades ida iha munisípiu. Tanba ne'e maluk sira, konvida ita-boot sira, ami hakarak hateten iha munisípiu Manufahi. Tanba ne'e konvida ita-boot sira ita atu akompaña de'it informasaun ida husi Manufahi hamutuk ho jornalista Reni Silva. Reprezentante Ministériu Administrasaun Estatál, atuál espesialista Programa Dezenvolvimentu Rurál, Rosito Guterres, informa, programa ne'e realiza tanba hetan kooperasaun servisu Governu Timor-Leste ho Governu Koreia hodi implementa programa Saemaul Undung iha munisípiu Lautém konsege susesu no sei kontinua ba munisípiu seluk, tanba governu liuhusi oitavu governu konstitusionál prevee ona orsamentu ba iha atividades ne'e. Programa ida-ne'e maka ne'e ho tipu sosializasaun, bele mós semináriu, para atu mai atu konsiensializa autoridade lokál, autoridade komunitáriu sira ne'ebé ke hanesan agora daudaun partisipa, atu konsiensializa sira kona-ba programa ida naran programa Saemaul Undung. I ba momentu ida-ne'e, kona-ba sosializasaun ida-ne'e, iha ninia di'ak no pozitivu barak liu kompara ho sosializasaun ne'ebé ke ita halo, tanba embaixadór Koreia, nasaun ne'ebé ke orijen ba programa ida-ne'e, rasik akompaña programa ida-ne'e. Ita halo sosializasaun ida-ne'e la'ós de'it foin hahú agora, hanesan ohin hatudu, pilotu hahú tiha ona. I programa ida-ne'e hala'o ka realiza tanba kooperasaun entre Governu Timor-Leste ho Governu Koreia, ke antes ne'e asina tiha ona iha 2015, 2016. Fatin hanesan, Embaixadór Koreia Lee Sindom akresenta, programa Saemaul Undung programa ida ne'ebé implementa ona iha nasaun Koreia hodi muda mentalidade ema nian. Tanba ne'e, programa ne'e sei implementa iha Timor-Leste hodi muda mentalidade komunidade nian ba di'ak hodi kontribui ba dezenvolvimentu rai-laran. Iha momentu ne'ebá, Exelénsia Primeiru-Ministru informa mai ha'u katak komesa tinan oin nia hakarak atu fó kaben programa Saemaul Undung ho PNDS. I Exelénsia Primeiru-Ministru informa mai ha'u katak Saemaul Undung ne'e programa ne'ebé fó kaik, ne'ebé la'ós fó ikan ba ema. Tanba ne'e mak Exelénsia Primeiru-Ministru dehan katak nia hakarak atu fó kaben programa ne'e komesa tinan oin, nia hakarak atu halo programa pilotu iha Timor. Tanba ne'e mak ha'u fiar ne'e ha'u hanoin katak ho vizita ne'ebé mak nia halo wainhira nia sai prezidente, ho programa ne'ebé mak hakarak hadi'a ba povu iha área rurál ne'ebé nia mai ho programa ne'ebé mak nia sei halo iha. Administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Jacques Sarmento, agradese ba Governu Koreia ne'ebé servisu hamutuk ho Governu Timor-Leste hodi implementa programa ne'e ba komunidade sira iha Manufahi. I agradese mós ba Governu Koreia, liuhusi Embaixadór Koreia, i mós hamutuk ho Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, hodi hala'o programa ida-ne'e. I tuir i memorandu ne'ebé maka halo. I programa ida-ne'e, programa ida ke importante tebetebes mai iha komunidade. I tanba ita hotu hatene katak depois de Timor restaura tiha independénsia, i kuaze ke iha tempu naruk tebes, depois de mai ho independénsia, i programa lubuk ida ke hala'o, maibé mós presiza i hadi'a mós ema ninia pensamentu. I presiza mós hadi'a mós ema ninia mentalidade. I tanba ida-ne'e maka ho programa ida-ne'e, i fiar katak ita bele muda i karakterístika, karakter ne'ebé maka ita ninia komunidade. Programa ne'e realiza tanba servisu hamutuk entre Gabinete Primeiru-Ministru, Ministériu Administrasaun Estatál, Embaixada Koreia no KOICA iha Timor-Leste. Husi Manufahi, Reni Silva, RTTL.